Caranya buka saja penguncinya di dalam. Sudah keluar. Satu lagi. Malah lepas. Ya. Mantap. Oke. Subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya robbal alamin. Oke. Di sini ada Jupiter MX New. Coba kita on kontak. Tidak muncul. Harusnya muncul. Nah, kemudian pertanyaan timbul, kenapa motor ini akinya baru tapi tidak bisa starter? Kemudian sebelumnya ini pernah masuk bengkel teman-teman mekanik juga dan harus ganti namanya bendik starter. Terus diusulkan juga ganti spool. Kemudian konsumen ini minta ganti ini saja, bendik starter. Bahkan ini belum saya bongkar untuk bendiknya, dan masih menggunakan yang lama. Ini yang lama, yang baru belum saya pasang, masih dibungkus seperti ini. Kemudian di sini saya on kontak, tidak bisa. Coba, harusnya nyala ini lampu sen. Ini tidak nyala. Atau klakson, nggak ada. Sementara ini sudah on kontak. Cek aki dulu. Oke. Nah, coba cek di sini. Di sikringnya inputnya ada, tapi kesininya tidak ada, apalagi ke sini. Makanya saat on kontak pun tidak ada, apalagi starter tidak bisa. Permasalahannya di sini. Ini cabut dulu, tapi sebelumnya kita tes, pastikan di sini harus nyala. Coba ke aki, oke nyala. Coba ke sini, tidak nyala, sama. Tapi dari inputnya ini ada. Cabut dulu sikringnya, lalu pasang lagi. Coba tes on kontak. Masih belum. Coba sekali lagi. Pasang lagi. Soalnya di sini panas. Sudah terpasang. Coba lagi on kontak. Sekarang bisa. Ini. Coba starter. Dan akhirnya beli bendik baru jadi mubazir. Nah, buat teman-teman sebagai saran saja, kalau masuk bengkel, apalagi seperti bengkel yang menyediakan spare part, kemudian ada mekaniknya, sebaiknya teman-teman minta cek kondisi motor dulu sebelum mengambil barang seperti ini atau barang apapun yang namanya spare part motor. Nah, kenapa seperti itu? Karena mekanik nanti akan mengecek apa sih yang rusak, apa yang harus diganti. Pastikan dulu, biasanya seperti itu. Beda halnya dengan
teman-teman membeli atau mengambil barang dulu dari toko, lalu suruh dipasang. Kalau hasil akhirnya tetap sama, yang rugi adalah teman-teman sendiri. Udah mengeluarkan uang banyak, tapi kondisi motor tetap bermasalah, seperti itu. Kemudian nanti setelah dicek sama mekanik, biasanya mekanik menyuruh mengganti yang penting-pentingnya saja, seperti itu. Nah, termasuk ini panas, kemungkinan ini berkarat. Nah, sebaiknya ini diganti saja dengan yang baru untuk rumah sikringnya berkarat di bagian dalamnya. Makanya ini motor kadang bisa connect, kadang tidak untuk ke kontaknya. Ini sekarang masih hidup. Coba kita matikan kontak, apakah masih connect? Masih, dan masih bisa di starter. Jadi yang kemarin untuk minta atau mekaniknya suruh ganti spool dan bendik, ternyata salah semuanya. Maaf ya, saya bukan menjelekan, tapi salah semuanya. Yang bermasalah di sini. Karena sekarang masih bisa starter. Oke, dan permasalahannya terjawab. Jadi masalahnya cuma sepele. Di bagian ini saja yang bermasalah. Di bagian rumah sikring ini panas. Oke bro, kemarin masuk bengkel, apa yang harus diganti? Iya. Jadi apa yang harus diganti? Bendik harus ganti. Terus suruh ganti apa lagi? Terus? Oh, suruh bendik ganti. Oke, coba sekarang tanpa ganti bendik bisa nggak starter bro? Nah, ini konsumennya tes sendiri. Nah, nggak bisa kan? Permasalahannya di mana? Di sini bro. Ini panas ini. Permasalahannya di sini. Coba starter. Nyangkut kan? Nah, cuman sekarang pengisiannya bagaimana ini? Soalnya ini akinya baru. Sok, starter. Nah, kan? Kita cek dulu ini pengisian akinya. Ini untuk pengisiannya. Coba ditarik gas. Coba sekarang dalam kondisi kondisi off 14.30. Coba starter. Nah, seperti itu. Ini pengisiannya bagus. Jadi ini dikembalikan lagi ke toko karena belum dipasang juga, dan hasil dari pengecekan saya yang bermasalah di sini. Ini panas. Kita ganti dulu rumah sikring ini yang baru dengan sikring yang kecil. Gak masalah, sama saja. Ini yang baru. Untuk kabelnya nanti kita gunakan yang original. Kemudian ini dilepas, dibuang.
Caranya buka saja penguncinya di dalam. Sudah keluar. Satu lagi. Jadi penguncinya dicukil. Nah, seperti ini. Tarik. Biasanya langsung keluar. Seperti ini masih nyangkut. Malah lepas. Gak masalah, masih bisa dikeluarkan. Kemudian saya masih menggunakan kabel yang lama. Untuk terminalnya saya pakai yang lepas tadi dari sini. Nah, cara pasangnya seperti ini. Ini penguncinya. Seperti ada sebelah sini penguncinya. Oke, sudah. Coba di tes bro, on kontak. Bisa? Bisa. Bisa. Cek gur. Cek bor katanya. Coba dipegang itu sikringnya, panas gak sekarang? Tidak. Normal. Normal. Nah, yang bermasalah berarti di situ. Sudah aman? Aman aman. Kemarin minta ganti apa? Ini itu namanya apa? Bendix starter. Terus? Basic starter. Terus? Udah sama spool. Ganti sama spool. Nah, jadi sekarang harganya ini murah. Kalau ini mahal. Sudah oke, dan itu saja cara pengecekannya. Semoga bermanfaat.